Wa alamna lan mulang sapa ingsun hu ing Daud. Son atalagusin ing gawe kerajinan baju rompi perang. Son atalagusin ing gawe baju rompi. Waya tilabus iku addiru ono sing maca addiru samene. Addiru iku baju rompi besi. Digawe kados napa jenenge rantai-rantai ngoten. Di anaha krana sak temne addaru iku tulbati dinggo apa addaru. Wa nabi Daud awalu manuk kawitane wong sona akan gawe sapa man ha ing addar ha ing son atalagus baju besi. Wa kana lan ana iku qabla sedurunge anane darbu wa anane baju rompi besi iku sofa iha iku pira-pira lempengan besi diriyen hanya wong roh lempengan besi tapi ora roh carane ngrajin dados apa rantai dadi macam-macam lakum kedue sira kabeh di jumlah dinasi manfaat kedue jumlah manusia itu sinakum linux sinakum nak linux sina supaya ngerso ingsun kum ing sira kabeh. Nah kira kita lituk sinaku wa alamna wuton ata kuislakum lituk sinaku supaya napa yoga poson atala husin kumisira kabeh binun lillah kita saya Daud wa bil faqaniyah litursi terus kira ae wonten 3 linux sinakum supaya ngerso ingsun kum ing sira kabeh binun iklandon lillah barek ning domir sing apa wa kitahtaniyati lan kelawan kiroah tahtaniyah liyuh sinakum idawuda domir balik ning Daud. Nah kiroah kita wabil fotoniyati lan fotoniyah lituh sinakum nak diwaca lituh sinakum balike ning gone lilabusin maring fa'il labus berarti lituh sina supaya njogo pepakian kumeng sira kabeh. Mimba dikum saking perang sira kabeh hardikum tegese perang sira kabeh ma'adaikum sertane musuh-musuh sira kabeh. Fahal antum monoto te sira kabeh ahla Makkah penduduk Makkah bisa kiru nang wong sing nyukuri kabeh. Ni ami ing kira-kira nikmat sing kitab iki rasul lan bener rasul. Uskuru ni tegese nyukurana sira kabeh ingsun dilika kang mongkon-mongkon kabeh. Wa taqorna li Sulaiman ar-riha. Wa taqorna lan ngatur sapa ingsun li Sulaiman kedhe Nabi Sulaiman ingsun ngatur ar-riha ing ami. Ta'atur asifatan hale iso banter. Iki kuno namane gemrubuk maksudnya banter. Wa fi ayat sing ukra rukoan. Hale yo iso tenang. Saji telugu pitikse banget bandere, banget meniupi. Wa kofi faru lan kadang ringane huduk, iso kon keras, iso kon lon. Jahata kira dadi kelan sebab kersane Sulaiman, maksudnya cek banter cek lon terserah Sulaiman. Tajri kang lumaku korek di Amri lan perintah Sulaiman ilal ardi tumeka maring bumi alatika. Barep nakang maringi berkah ing sensi enggal maring waya te arti asam syam. Wa kunalan ana sapa kita pikuli sing kan saben-saben perkara wa alimina itu sing kirsa kabeh mindalika saking mongkon-mongkon kabeh. Mindalika wis setengah saking mongkon-mongkon kabeh ilmu te pirsane Allah taala di annama yuti. Di annama lan sanes perkara yuti kang maring sapa Allah ing mat Sulaiman ing Sulaiman. Iku yatuhu iku ndorong apa maju ing Sulaiman dal kudu maring tunduk lirobi maring pangerane Nabi Sulaiman. Mulane fasiluhu ta'ala mongko tindak lampe Allah ta'ala iku alam muqtado ilmihi sesuai ning gone penatrapane ilmune Allah ta'ala. Wa taqorna lan nundukna kita utawa ngatur kita menasaya dine ing pira-pira setan demit man tegese ngatur ing wong utawa ing kelompoke setan. Ya husuna kang padha surup sapa sayaten lalu demi Sulaiman. Ya kuluna tegese padha mancing sapa sayaten fil bahri ing dalam segara. Payu prijuna mongko padha ngetokno sapa sayaten mini sanging bakar al-jawahira ing pira-pira mutiara, pira-pira perhiasan to mutiara li Sulaiman krana Sulaiman. Waya maluna lan padha nglakoni sapa sayaten amalan kelan pekerjaan bina dalika kang liyane iku. Gini ku bangun bangunan, jadi kon jupuk mutiara, jupuk macam-macam iki dikengken bangun bangunan. Siwal hosi sak liyane teng napa surup mados mutiara. Rupa-rupane dikene apa minal dinai yo gawe iku bangunan. Jadi bangunan Baitul Maqdis ini agawane Sulaiman wa khiriyan ya dina. Wa kunalan ana sapa kita lagi maring kabeh. Iku hafizina iku jogo kabeh min ayub sikin to rusak sapa kabeh mak berkoran kang ngapani sapa kabeh ya setan kabeh. Ya ana umrono sak temne saatin kang ana sapa saatin ida farohu to farihu sami nalikane rampung sapa saatin min amalin sangking pekerjaan. Qabla laili kok sedurunge bengi afsadu mongko padha rusak sapa saatin duwe amal.
Ilam yuswalu lamun ora den sibukna sapa sayatin. Ilam yuswalu lamun ora den sibukna sapa sayatin diwehi kelanjane amal. Niku cerita Nabi Sulaiman kalian Nabi sinten Daud. Kalau mau disebut nopo raja. Sebab itu ketika jadi wong barat adaran King David itu maknanya raja nopo Daud. Ketika Nabi Muhammad nyebut Sulaiman itu nabi itu dikritik oleh orang Yahudi. Delok oleh Muhammad, wong Sulaiman kok dianggap nopo nabi. Padahal dia itu tukang sihir. Akhirnya ayat turun wattaba'u ma tatlub syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Nabi Daud ini artinya untuk kerajaan lewat perang tanding yang baik untuk separuh kerajaan. Waktu hadiah menang perang tanding wa qatala Daud Jaruta wa atahu wa unnawa mulka. Terus Nabi Sulaiman niku pun marit saking kerajaan Nabi sinten. Nabi Sulaiman bin Allah Ta'ala nepis anggapane wong Yahudi. Nabi Sulaiman niku bener-bener nabi lewat mukjizat sing ditunjukno Allah. Ini ku iso mempekerjakan setan mendet beberapa mutiara dibangun Baitul Maqdis. Di Baitul Maqdis Masjid Aqsa. Di Masjid Aqsa bangunan megah ini lewat sinten Nabi Sulaiman. Ketika beberapa nabi setelah Sulaiman wonten kerusakan besar sing ndadekno prahara. Itu tiang-tiang Israel nakal walhasil terus dirusak kalian Nebuchadnezzar Neisir Roberta Pondowi Bukhtanasor. Terus hancur lebur. Faidah ja'a wa'aduna ula rumah ba'asna. Itu sampai rusak habis, sampai istilahnya diatur kabeh. Aku lalu moco, ini kalau tak cerita Palestina, moco ayat ini nanti saya bikin bingung. Karena perdebatan sekarang itu ekstrim. Kalau orang kiai dulu, termasuk ulama dulu, mulai Nawawi Banten, terus termasuk di beberapa kiai alim-alim di Indonesia, rata-rata meyakini Bukhtanasor niku kafir, bahkan ateis. Diperintah pangeran merusak bangsa Israel yang turunane Nabi, mergo tukang gawe rusak. Iku jenenge wa qadaina ila bani Israil fil kitab la tusfituna fil ardi marrotain wala ta'lum na'uluwan. Terus hasil pangeran ngutus dari ini sebagian tafsir Bukhtanasor. Bukhtanasor niku disebut ibadah nanane hati-hati mana begini dan sedikit. Ibadah biro-biro kawula lana kedua uli batin syahid. Pada suhilalat waka nawajam bersama dua cerita Palestina. Jadi Palestina wonten Masjid Aqsa sing dibangun Sulaiman. Saking mutiara, saking mas-mas. Saking hormati Sulaiman teng wonget masjid. Hasil wala-wali zaman dirusak di Bukhtanasor. Bukhtanasor itu yang Babylon. Babylon itu Irak. Saat ini daerah Irak. Jadi nopo wa ma'un sila alal malakeni bibabila haruta nopo. Namanya tak cerita di dunia sandat. Mana pulau orang nyandat uang gitu, orang kiai orang nyandat. Tapi orang ilmu nih, tapi kiai alim orang ilmu nih nyandat. Tapi haram semua nyandat. Tapi normalnya nanti sandat dia apa-apa. Coba rotok sandat tahu. Jadi Babylon itu kota sihir. Mulai nasa iki Irak kerusuhan terus, wong alim kabeh ora. Wong alim tak dunia aku paling siap dengan nak Irak itu selalu ke Irak itu riyen kotanya jenis Babylon kota apa? Sihir. Wama unsila alal malakaini bibabila Harut wa Marut. Kota Babylon itu juga sing lahirna Bukhtanasor sing menghancurkan apa? Palestina. Nah, contoh Palestina itu rusak oleh Bani Israel, tapi Allah ya rapati ridho, nah dirusak wong liya. Hasil
Walhasil akhir Allah utus Nabi Yusa Armia, terus Nabi Samuel macam-macam, lantas terakhir Nabi Isa alaihi itu bangsa Palestina yang turunan Israel, ya, turunan Israel dari turunan Nabi Sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi dulunya Nabi Sinten Yusuf. Ini rumah orang misalkan naruh Palestina tadi karena bon walhasil Babylon itu kok Nabi. Diku cerita kalau motor ini macam miris tenan, cerita di sini. Wonten seorang perempuan, tapi ada biasa nabi Loro Kidul. Kalau niku kira-kira ana wong mati dari barang wong kelon ning Loro Kidul ketemu wong sing pitane mati dari kebakaran apa? Sufian. Dari ini. Nah, ini yang jelas ini cerita hadis sokan. Jadi ada seorang perempuan, bujune niku hilang. Tapi telepon hati ini cerita. Ojo masih ada analognya seputar gosip ning seputar sampeyan udah dikit. Bojone iku ilang, dikandani mbek dukun. Bojone iku ora mati. Nek bojone iku ora napa mati. Yen aku pengen ketemu nglakoni mantra iki. Terus syaratnya nguyong ning gone tandur. Tandur iku pawon sing dienggo ngurupno gelino. Tuwong. Wong itu barang nguyong niku dengan baca mantra tertentu dia hilang teng alam liya. Teng alam liya itu ngomong sing mati ning kampung ndekne ternyata di situ jadi buruh. Jadi nopo? Buruh. Lah ajaibnya di alam itu nak ono wong ngambil klopo iso, dia langsung panen sore. Ngambil jagung, dia panen sore. Pokoknya semua itu serba spontan, serba nopo? Instan, serba nopo? Awalnya dia ini sadar, nah dia ini dunia pikir, dunia nopo. Termasuk ketemu bojo nih, ketemu kita. Bojo nih, sing dari ini harus mati. Dia mengalami banyak dialek. Ternyata di alam itu yang paling populer itu jeneng Muhammad. Jeneng sinten? Wah, sayang saiki orang Muhammad, saiki terlalu luas. Pokoknya di masyarakat itu tuh bakatannya Muhammad. Ya jangkar ya, karena mereka ada iman. Walhasil terus mereka ngakui bahwa sistem pensihiran itu, atau monarki kesihiran itu mau runtuh. Mereka ngomong jenenge Muhammad. Walhasil dia balik ning alam nyata. Terus nyari wong sing jenenge Muhammad. Terus tanya-tanya dijawab Muhammad itu orang Yathrib, orang Hijaz. Yathrib. Di Mekah Madinah atau Merian atau ngatur darani dakwah Hijaz. Sesuai darani Madinah ke Rasulullah, dia namanya Yathrib. Walhasil terus dia ke Madinah. Rasulullah pun wafat, pun cinta pola ila rofiqil ala. Namun ketemu Sayyidah Sinten Aisyah. Terus itu semua hadis diriwayatkan Aisyah menghikayatkan ceritanya perempuan tadi. Sing nate ngalami di alam lain, sing opo-opo langsung tukul nopo ini. Disebut wa ma unsila alal malaka ini bila dalam. Sebab itu masyhur antar ulama. Jadi kalau kaget nak kira banyak masalah. Kalau antar ulama juga kaget. Ketika Sayyid Husain bin Ali, Sayyid Husain bin Ali, putra Sayyidah Fatimah, itu oleh orang Kufah ditarik ke Irak, ke Kufah. Dia namanya bukan Irak, itu Kufah. Ini juga Abbas ngotot, jangan ke situ. Bagaimana Anda ke satu negara yang penduduknya membunuh bapak kamu? Kata Ibn Ali atau penduduk yang Najaf. Najaf itu nama Kufah. Terus Ibn Abbas yang menggelap. Moron tiga, moro Kufah. Al-Kufah latasi. Baca Al-Kufah latasi. Masyur antara Al-Kufi latasi. Wong Kufah itu masih jujur. Paling kita bodoh. Tenang ketika saya Husain yang katanya mau DPR jadi Amirin Mukminin mau masuk Irak, beliau ngendikan ini mana? Ya pokoknya pun dari itu. Padahal orang-orang ini orang palsu, ngiranya takjim tapi sebenarnya punya rencana buruk. Terus saya Husain masuk ngendikan kok hadza karobun wa balaun. Jadi beliau cara saya dibergumam hadza karobun wa balaun. Karobun susah, balaun itu musik.
Pernah berlalah beliau di sana di situ. Nanti itu nopo Karbala karena tadi itu saya sebutkan sebagai dengan ada Karobun Karbala terus disingkat jadi terkait masjid Rabbatan aku jadi nopo. Semenjak kampung di saya Husain terus tragedi terus menyertai di Irak. Sampai era Imam Syafi'i ngadepi Khalifah Harun Rasyid, era Ahmad bin Hanbal di penjara ngantos efek digebuki kabundut nganti Khalifah Ma'mun. Masalah fitnah orang dipaksa kondarani Quran Jadi ilmu ngene-ngene iki akeh sing ngrasa. Jadi ketika Irak kerusuhan wong geger, Irak negara Islam kok kerusuhan, ana ngaji sing khatam. Irak iki ora kerusuhan mulai sekali. Sayyidina dan sampai era Khalifah Ma'mun, Khalifah macam-macam kerusuhan ngantos apa? Berarti Irak itu cara garisnya garis babilion, daerah apa sih? Banyak mantra-mantra. Iben sama sihir itu ya nyata. Mulane asihru hakun, wal ilmu hakun. Sihir itu ya nyata. Jadi sihir yang boten nyata itu sihir kimia. Misalnya kasus sihir sihir kimia, anak sihir kimia itu pangeran darani sihir. Mulane sama nak memahami Quran itu beda-beda. Sihir kimia itu Allah darani sihir, ngono iki. Sama ra iso sekaligus lah anak niku Musa kok dari Musa bentrok sampai Saharatul Fir'aun kuwi keliru. Saharatul Fir'aun itu ora ahli sihir, tukang ngakali. Jadi gamane aku ya ora roh kimia, cuma yang jelas kronologinya ngeten-ngeten. Kan Saharatul Fir'aun ngerti, nanti pertempuran itu waktu duha kira-kira jam 9 jam 10. Paham? Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsaron nasu duha. Karena mereka ada kepentingan. Nah, tampar-tampar niku diputer nganti habis, nanti klimaks. Diputer nganti klimaks terus dikai air raksa. Ketika dikai air raksa yang tengah lapangan dilihat dari jauh, tampar nak ditepuk nganti entek kan dibaro usul kan balik seperti semula kan. Lah balik kan ketane molet-molet niku. Lah kok aja dianggap iku ula bergerak. Jadi wong tampar kok iso bergerak kan sepok kok nganti 5, nanti pol 180 derajat. Baru itu dicoba kan otomatis menggeliat, muter. Lah supaya kita ulah jika izak itu semacam air raksa, sing rupane berkilo-kilo, jadi kesane kados kulit nopo. Lah iku Quran darani boten sihir. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Jadi ora sihir tampar jadi ulo tapi yukhayyal itu dikhayalkan seakan-akan mata mereka melihat itu sebagai ulo. Malah redaksi Quran boten sihir tapi yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha napa? Yukhayyal itu kan berarti matanya biru seakan-akan. Tapi ya seakan-akan. Buareng Nabi Musa tongkate di sebelah, dadi ulo tenan diuntal. Lu kaget tukang sihir. Sihir kok iso nguntal tenan. Ini sihir ya akal-akal. Makanya dia tahu betul mana yang sihir, mana yang jauh. Dia roh nak. Wong akal-akalan tampar kok Nabi Musa tenan diuntal tenan. Hilang tenan loh. Akhirnya dia ini sujud tenan karena tidak mungkin itu nopo. Paham ya? Lah anak ning kasuse Babylon itu pasti sihir tenan, sihir musuh sihir tenan. Bukan asor yang pinter sihir. Wong gila itu masyhure teng antar ulama sadam itu dukune kata. Wong efrat wong kurang. Lan nang soleh seneng dukune itu salah nomor-nomor. Dukune yo ana sejarah. Jadi kiai lah itu ora duwe dukun ae ora marah. Pilihan petinggi kiai sing ra duwe dukun ora laris. Pulau ya salah juga kiai sing terkenal radine kok. Padahal pulung saya kira ono, pulungnya ampok, nih juga gaya akeh ya udah asing. Waktu pulung saya kira mau muncul untuk kalah kan apa. Jadi paham gitu, terus buktan atau tidak tadi. Nah terus ulama yang hilang nyata, pertanyaan ulama. Masa buktan atau itu orang jelek, diredaksi oleh pangeran ibadah lana. Itu terus jadi perdebatan, nah kesamaan gitu. Apa yang mengalahkan bangsa Israel itu harus orang soleh. Apa siapa saja.
Walhasil wala-wali zaman terus wonten tafsir-tafsir anyar termasuk Al-Qobir niku. Maknane niku mboten kok zaman riyin zaman sanator tapi zaman ketika Israel ditundukno Sayyidina Umar. Berarti ibadah lalu kelompok itu Sayyidina Umar. Masuk era Salahuddin Al-Ayyubi menang perang nopo. Saleh wa alam podo raro. Ini podo nopo. Cuma pulau cerita tentang jenengan betapa peralihan bangsa yang terhormat berupa-rupanya bangsa nopo Israel sing Zuriyah Yakub gara-gara orang lakoni perintah Allah dirusak. Jadi kita mau rotok sebagai khilalat dari semua niku. Wa alam terus nindat pangeran terakhir mboten enten ngoten-ngotenan terus wonten kaidah umum in ahsantum li anfusikum wa in asatum soalnya lagi bangsa Israel kena sitok, kena nake apik ya manfaatnya awam dhewe, nak kowe lah ya bergeno. Nah terus bangsa Palestina itu oleh Allah disifati Subhanallazi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ketika ada pangeran allazi barokna haula. Lah ulama geger meneh. Barokna haula iku sapa? Dari mufassirin Masjid Aqsa sing sekelilingnya tak paringi barokah. Wong mufasir saiki jagal kabeh barokah apaan wong Palestina bedino. Kulo niku nate ketemu profesor ahli tafsir, nate ketemu dokter tafsir, nate ketemu wong alim alama ahli tafsir, sampai wong klenik tukang nafsirno. Sampai kulo piyambak nganggo ilmu kulo piyambak. Iku pancen ora ana dombe hijab kaya ning gone suprat subhanallah. Zaman pikir iki bisa amanane yo kok ora eling, ndor miring wolak-walik. Ah sing nate mondok-mondok. Subhanallazi wa bihamdihi. Asra kang misrana sapa lagi. Iki Allah kabeh sepakat Allah. Asra bi abdi kelawan kawulane lagi. Sinten Nabi Muhammad sepakat ya. Berarti subhanallazi asra bi abdi. Lailan ing dalam waktu minal masjidil harami saking Mekah, so masjid haram itu mana nih masjid haram itu Mekah. Ya sudah ada agung kerangan. Kabul ulama ijma minal masjidil haram maknanya orang masjid tapi Mekah. Mereka hakikatnya Nabi itu Israel saking umai umi hani bukan saking masjid tapi saking dalam itu umi hani. Jadi masjid haram maknanya mutlak di Mekah. Pokoknya kawasan luar, Mekah. Ke semua Mekah disebut masjid haram. Ilal Masjidil Aqsa maring Masjid Aqsa. Palestina. Masjid Aqsa disifati Allah. Allazi rupane masjid apa rupane Nabi. Nak rupane masjid berarti Allazi rupane masjid barokah kang maringi berkah ingsun. Allahu ing seputar kiri kanane masjid. Padahal Palestina bedino perang mulai begini. Nanti tadi. Terus akhirnya ulama yang maknani Allazi itu sifatnya Nabi Muhammad. Allazi rupane abdi Nabi Muhammad. Barokah kang maringi berkah ingsun. Allahu ing seputar kiri kanane Muhammad. Alasan ulama sing iki ana masalah kali mergo terusane ayat linuriyahu supaya merono ingsun ing Muhammad apa ing masjid. Doka linuriyahu ing Muhammad apa ing masjid. Muhammad kan. Lah kan ketok keliru nek nak rujuk mau Haulahu masjid linuriyahu Muhammad. Yo kok muter-muter. Paham? Aman lagi eling kan nek kudu wis. Jadi nak barok nak haulahu barani masjid padahal linuriyahu. Kanjeng Nabi. Ada wonten banyak profesor tafsir sekarang berpendapat termasuk Sangking Al-Azhar bahwa haulahu itu Muhammad. Artinya Muhammad ketika Mi'raj itu dilindungi oleh Tuhan karena teorinya dengan kecepatan segitu harusnya normalnya itu terbakar. Tapi karena dilindungi dengan kecepatan Mi'raj, Rasulullah tidak terbakar. Itu alam bodoh naro. Tapi yang jelas iki dino nak nafsiri haulahu masjid Aqsa itu masih masalah. Lagi populer, mereka kenyataannya sering sering masalah. Sering masalah, domire terus bisa haulahu Masjid Aqsa, linuriyahu. Kanjeng Nabi lagi yang
Masjid Aqsa sing diberkahi pangeran lan Allah merono Nabi Muhammad kan bulat no. Kalau sering terus itu cerita ilmiah kulo akademik. Kalau ketemu kiai-kiai sing alim sing diberkepedulian. Nah jenengan domino teng budi. Jadi kiai kok enak. Nah jenengan bingung, kulo malah ora roh sesuatu itu bingung. Perkara bingung. Perkara ini itu tadi domir itu memang ad-domir fit domir dengan hati padha ora. Tapi sing jelas apapun itu secara sejarah mesti wong jadi Masjid Aqsa dibangun Nabi Sulaiman dengan mas-masan sing riyen macam-macam sing dipekerjakan ono kode. Lah setan itu kurang ajar nak kerja iku angger kurung bar kok nganggur dirusak meneh. Jadi kudu disibukno. Lah setan mulai dari Sulaiman. Sulaiman itu pintu, jadi Nabi tapi pintu. Enggak ada emas ora iso. Sing iso itu gitu. Jadi bangga. Iso roh barang gaib, jadi iso golek mutiara ning isor laut, jare dene pinter. Mergo ora barang apa. Gaib. Sulaiman kekasih pangeran darani bin. Pangeran tersinggung. Pangeran nak nabine diarani pintu ora tersinggung. Nah, kowe darani pintu ora tersinggung. Lah nek ana nabine darani pintu. Lah setan itu kalah ya Nabi sinten? Jadi pangeran dia pertunjukan. Setan itu ditunggoni Nabi Sulaiman. Nah ditunggoni kerjanya di. Padahal Sulaiman wis mati, ya mati di kabeh. Nabi Sulaiman tetap nyekel nopo tongkat. Ngadeg. Setan kerja, melengak yo rawani, istirahat yo rawani. Perkara ini ditunggoni sinten? Sulaiman. Terus wis mati. Biasanya nunggoni dina suwengi yo setahun. Nunggoni apa? Gagal ra karuan ngadeg. Sulaiman tetap ngadeg. Padahal itu mati. Akhirnya sangking suwene tongkat itu sangking isor digerogoti nopo. Suwe-suwe. Ya rupa. Barang rupa falam makharra tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil adabil. Akhirnya setan-setan roh. Gejolokan antar setan akhirnya sadar. Keliru berarti kita darah di roh barang gaib. Ngerti ya Sulaiman itu mati mulai mau gak mergali. Tahu. Ditinjak ya bagaimana. Jadi falam makharra apa? Tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil adabil. Jadi umpama dekne ngerti nek Sulaiman wis mati, iku ora perlu kangelan kerja bakti. Mergo wedi ditugoni dinten. Ane rakyat ku kewan kesayangane setan. Mulane anggere ana pundung iku jarene nggone napa? Setan. Kok rakyat itu kesayangane. Setan matur nuwun be rakyat. Karena jasane rakyat dene ora mati de dinten. Sulaiman. Setan tak ngamen oleh matur nuwun be napa? Rakyat. Nah dadi mitos ning Jawa anggere ana pundung digone rakyat dari gone napa? Setan. Nah kowe terus nunggoni ya ditunggoni setan. Kali-kali ana mahasiswa pacaran. Orang pacaran dari dia ini. Kalau ada orang berduaan ketiganya setan, ya berarti Pak Ustadz ya malah orang. Pak Ustadz orang ketiga sih. Sing andani kalau ada laki dan perempuan berduaan ketiganya setan. Berarti Pak Ustadz malah orang yang andani orang sekuler. Kemudian orang apa? Ketiga. Mana nak andani orang loro. Karena ada ketiga dia malah orang. Jadi gue tak duduk gitu. Terus dunia pikir ya nyata. Ya, tapi nak kasusnya Nabi sinten Saharatul Fir'aun boten sihir yukhayyalu ilaihi bisihrihim annaha sahihah. Jadi wonten sihir hakikatan, wonten sihir sing napa yukhayya. Paham ya, Dok? Makane Nabi sinten Saharatul Fir'aun cepet sadar nak napa sing dilakukan Musa tidak sihir wong. Aku akal-akalan perkara tampar tak puter kok dimusuhi dituntal tenan. Iku mesti ora sihir, nek iku mesti. Lane langsung napa tunduk ke sinten. Iki cerita iki terus kula pungkasi kalian Nabi Sulaiman itu sempat trauma. Gara-gara dibodohi setan berkali-kali. Ketika dibodohi berkali-kali terus beliau donga Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadin di kulo kasih kerajaan sehingga layak untuk orang setelah saya. Akhirnya dia pengiran diganti angin. Kesetan bolak balik ngakali terus diganti nopo. Nah
Nabi Muhammad ketika nyekel jin ifrit kan Nabi di sini. Mana alhamdulillah ada cilik ibadah. Nabi nanti nyekel jin ifrit lucu bentuk jin apa tuh? Mungkin kayak alien di kono-kono kayak lucu. Ternyata Nabi itu ya seni. Ketika dicekal Nabi cita-citanya mau citok. Iki tak cancang ning saka masjid ben cekok cilik-cilik iso dolan. Itu hadis kan. Mulane dolan ana cilik ibadah Nabi tau nyekel ifrit itu cita-citanya mau citok kepengin tak cancang. Cekok juga dolanan cilik-cilik. Tadi kan berarti lucu kan bentuk jin. Paham. Lepas itu kan hadis kayak cinta orang tengah tiga pikiran hadis. Mulane dolan ana cilik ibadah. Kasus ngaji kalau ke sore nak istisqa disunat dong. Ngajak hewan becah cilik, sing tua-tua kakean kasus. Terus kanjeng Nabi eling ketika dicekel badhe dicancang, fadzakartu qala ati Sulaiman rabbi habli mulkal la yang bagi li ahadim minta. Pangeran itu Nabi Sulaiman kepengin duwe kerajaan yang enggak pernah terwariskan oleh orang setelah dia. Akhirnya Nabi Muhammad ngecolok. Nah, lewat itu terus fuqaha memfatwakan hadam jin itu haram. Bagian ekstrim muni sirik. Tapi rata-rata sebagian kiai dari ini duwe kadang. Lah sing ora iso terus muni haram. Perkara kan sing ora iso terus muni apa? Plus ra iso di sini. Ya, wis sing ra iso muni. Sing setengah iso. Muni oleh mergo dene dari sing timbul gendam, timbul macam-macam termasuk kadang napa. Karena kalau nu ya bingung, kalau nu timbang-timbang yang jaduk dari ini diurus. Kalau lamro ya orang berduit. Tapi dari wong fuqaha niku, enggak kalau ramati percaya perkara biasanya sing muni haram ora iso, sing muni haram itu boten apa. Jadi melane sampai nak wedi setan ya wajar, wedi jin ya wajar. Memang pernah nyata hubungannya setan ben Nabi sinten Sulaiman. Ya pernah melete-melete, melete setan dari Sulaiman menguasai dasar laut. Allah tersinggung. Gawe pertunjukan Sulaiman ngadep tidak setahap. Nunggu di setan nopo setan dirawani nopo istirahat. Nanti ditutup nopo kalian mau ditulung nopo. Ya. Tengok ini mitos setan ini. Nak pundung itu kata setan. Saya rasa mitos pundungnya ya tentek. Saya piyontek, saya ini cerita. Nah sampean kalau di Irak itu panjang bunyi fitnah kegedian ini dari wilayah Allah. Ya, sing wonten dunia, dunia dari ini wong mati ketemu dipekerjakan macam. Nah ini setelah Nabi Muhammad datang itu kemudian resminya ditutup. Mana yang meyakini itu salah. Jadi wa anna kunna naq'udu minha maqa'idalis sama yasamil ana yajidlahu sihabar rasulullah wa anna la nadri asyarrun urida bimang fil ardi am arada bihim rabbuhum jadi sausé Nabi Muhammad niku diutus niku dari setan-setan wa anna lamat sama sekarang kita ini mau mengakses langit fawajadna muli'at harotan sadidan tapi langit sekarang kita ketemukan dijaga. Jadi kalau saya lagi dari Nabi itu, langit dan informasi kekuasaan setan dan sihir itu berhenti. Tapi setelah kata dia itu disana. Mana pulau itu rasa pendapat. Pulau sering kuliah di santai-santai. Aku di santai uang kok model bismillah lucu. Dungo itu. Tapi mantap ramahan di perkara dia. Kalau satu umur sama berkumantap bukan apa. Karena mati tenang tuh. Ya mati tenang dia kita tuh sepatnya di pengeran. Mati wayai nopo. Kok bentuk mati jadi yakin kalah di dukun santet. Mati ya yakin kalah di pengiran kok mukmin kok mukmin. Lha udah si mukmin kok bentone ra karuan. Wis wani mati, wani yakin nek dipateni pengiran gagal dipateni pengiran dipateni dukun santet. Malah kalau nanti kita tahu ketemu santri kok, sebelum itu meyakini kue mati di dukun santet berarti kayak kalah di dukun santet. Mati ya dipateni. Uga kalah besar sing mesti kita kalah. Yakin mati kok diparingi sama. Wah. Pangkulo bolak-balik ngoten ngalami hal-hal sing rasi-rasi ngoten iki. Tiap ndonga mesti kok ngrasa ana ulama ndonga perkara ngene iki sini wong maksudnya. CFP maksudnya perkara ngene iku.
nak wis wani dadi ulama, dadi wong mukmin sejati, kena mati yo dipateni pangeran. Sampai kowe yakin mati dipateni pangeran. Tapi cara lahir terus mati ini mumpung ini. Lah wong kakek ngombe apa? Paham. Ora usah, wis mari fitnah dudu-duduan, ngene kabeh dukun modere iki ora wong liya para koma malah repot. Wong dukun bentone ra karuan. Wong kula di kanca tukang beda dukun. Niki nyata, ana dukun terkenal jago. Tiap orang takut dijawab. Ndekne mau angel, lo takut pertanyaan apa wae kok iso dijawab. Kalau kula kiri, yo kiri. Cerita, Mbah, kula kelangan duit 10 juta. Iku sepundi ya sing jupuk ora wong adoh paling tangga. Oh, dukun bentol 10 juta ora tau duwe. Dijawab, Bes. Bocah iku ora tau dibeblas, tapi takok, Mbah, duit kula niku ilang 10 juta. Itu tetep dijawab. Ora adoh dong sing jupuk pikir-pikir. Dukun biyen to duit 1 juta ora tau duwe kok kelangan wis. Dan intinya dukun-dukun pertanyaan apa wae napa dijawab. Jajal kowe merdukun. Wah, bojo kula nang tiga, mboten akur. Ngene lho wacana ngene padha dudu sitok abote ra karuan. Tetep dijawab. Ora percaya jajal. Tapi wong sing percaya dari imane ora tau omongan pas terus. Jajal pertanyaane diwale. Ya mau sing ora nyata-nyata iku tak kok. Wah, tetep napa? Dijawab. Itu tidak menjadi era perdukungan wis runtuh karena akses langit itu kenapa wa anna alamat sama atau bahwa jaduna muliat harusan jadi tahu walaupun dengan hitung dikit bahwa mantap sama ayat kursi santai terapkan supaya mati kersane ada cara lagi masih mati loro mati nopo mawon yakin semacam catatan yang rencana mati itu juga apa Jakarta, sudah dong. Bondo kontak kalau cerita di sini, eleng-eleng jadi. Waktu orang ini mesti Ayub, Ayub, walidaluan senjata dalam mengulangi Ayub podewo isna terobak. Nalikane Hindu sopo Ayub kau yang pengenane Ayub. Selama kuliah semasa ini dan Joko sopo Ayub dipak dijami imali kelawan kelangan kebahagiaan dan kabiane dunyane Ayub. Bawalah hilang anak Ayub, watam di kijasa hilang ajirin jasa Ayub. Wa hajri jami'in nasi lan ngenengis kabehane musa lagu maring Ayub ila jauh tahu kecuali bojone Ayub. Wong sak desa ngeneng kabeh kecuali bojone. Sini nak pirang-pirang tahun, alasan dari sebagian muni 3 tahun, atau antuk 7 tahun. Al-Taman ya asrotan utawa 18 tahun. Niki kaul sing sokat. Jadi Nabi Ayub dicoba pangeran 18 tahun. Wadi kolan den rukna fa aisuhu ma'isae Nabi Ayub. Bagian kiai mojo wadi kiai sihi lan dicoba kelawan rupeke maisai. Jadi nak mau mojo master ya tapi sifat dijami imali wadi ki napa aisi. Mulai dongo ngeten ani sak temne ingsun sifat bilang sifat diri ka aisi ani ku masanya. Iku ngepone ingsun apa adu wa bahaya utawa kerepotan aisi dadu dikasih kerepotan. Wa antau te panjenengan wa arhamur rahimin wala tidak sing ngono. Pas tajab nama pun dibadani sopa yang sunnah kemarin Ayub bisa aku yang dungane Ayub. Tahu sih wow 18 tahun. Pakasap nama pembuka yang sunnah yang berkoroti kani Ayub mindurin saking bahaya atau saking penyakit. Wa atena lan pareng itu bikin Ayub Allah yang berkani Ayub Allah jauh di sana anak Ayub Azukuro ingkang biro-biro lanang walina salam biro-biro itu. Di an ukhyo gambare Arab yento di an ukhyo gambare itu den uripno sopa kabeh lalu krono Ayub. Wakulun di saben-saben sisi minapsin ini saking kelompok loro itu salah satu Allah otak untuk itu. Wamit lagu ma'lum lan sepadane kabeh. Sepadane keluarga kabeh ma'lum yo dikesakno keluarga kabeh. Maksudnya sing mati diuripno lan didobeli mek sing anyar. Minjal jadi saking bojone Ayub wajida lan ditambah nopo bisa baca ing dalam nomi Yogya. Wakana lan Allah kedhe Ayub pokokan dulun. Apa wadah lil kumki krana gandum. Wa anjurun lan wadal syairi krono adah syair gandum sami ora semana di jagung gandum syair syair pokoke jenis makanan Arab sing dadi bahan roti padha ora ora kiai Jawa bodho ni kacang Arab pada ora mana aneh dari bading napa kulo nek kanca ndak kira karuan sinjak niku tenggene mu enak halal karena dimana sinjak itu bading kuatire kiai itu santri ne mangan napa kados itu
Dok itu jenis kewan halal. Kabeh hadis sepakat nak dok itu jenis kewan halal. Tapi gambarnya yang mujid kayak kawuk. Kasus nopo? Orang ini kawuk itu. Biawak nih. Akhirnya dia rawani maknani dok lan biawak. Khawatir santri memang apa? Biawaknya mana nih? Wadok lan kawuk Arab. Watinjak lan basing. Itu santri ini kurang ajar. Wah, yang Arab ramah basing. Perkara ini mangkel kabeh kok napa? Lah itu kali adat kadang Arab wong ora kabeh Arab padang pasir, ono kadang kondi. Tapi yang berono dari kadang apa? Arab kondi wong Arab padang pasir anane. Jadi dia itu demi santrine gak mangan daging, gak mangan apa? Ya ora mangan apa? Dok, ora mangan itu lan napa? Kawuk apa? Kawuk Arab. Ya Arab. Dia Jawa haram tuh perkara ini. Repot. Oke, pancen ngoten tenan, nggih medeni tenan sing Jawa niku pancen medeni tenan. Karena nek dimaknani keliru nggih. Repot lah pokoknya masalah hukum. Nah keyakinan kula nggih biawak niku pancen haram, termasuk Syafi'i jelas haram. Tapi mungkin gambar kados apa? Kados biawak. Namanya nak mungkin gak warna, malah gambar kok tikus. Lah mriyene gambar bajing tikus itu sama. Sama delok teng kula di kampus mulai kampus kuno. Mujid sing rong warna sampai mujid sing warna. Nah mujid sing warna dia tok hinjab lu rontok mirip-mirip ketupai apa tupai. Tapi nak mujid sing ra warna ra gambare hinjab mbek tikus lah. Foto kan. Wong tikus mbek no. Mana tadi dia orang sering pertanyaan. Nak keyakinan iki iki basic halal ta halal. Keyakinan gak rata-rata cara santri mangan basic ektoral ukuran. Pernikah ya, orang semangat, orang semangat. Bukan misalnya kiai mangan basing, jatuh gak ada, jatuh ya. Gak, tapi orang sederhana halal. Rukun unik gitu, temen deh, kalau halal kan. Tadi tahu mangan rukun, tahu kan? Kulo nanti saya bingung ya. Kulo ini ya mantan wong kohak yang tak kau hukum detail-detail hukumnya mana sendat sebut hukumnya video sebut kulo nanti tanggal tidak ngabangan daerah pedalaman. Video itu haram berkodak kari kuku. Tak ada, nak cakar buatan kuat mereka boleh mangan. Kata betul. Ngono santri desa ngaji lagi anyaran dari video itu haram mergo cakar wis itu kuat. Tenang ya tetap disembelih cakare dibuat dibuat. Alasannya dari sebab keharaman sudah dihilangkan. Jadi kan sebab haramnya cucu kuat. Cakare kuat. Ini yang bikin haram dari ini. Cucu dibuat. Wah, haram. Wah, kayak apa? Repot, nama penting repot. Wajan halal haram, wajan subjektif. Nanti saat ini jadi masalah tentunya. Tak jadi masalah tentunya. Nanti saat ini orang Arab itu serana organik kayak Indonesia. Nanti wonten kiai alim dia itu ngarang kitab ini Al-Bildus. Itu dulu Al-Bildus. Para-para dia wong alim, wah ketemu wong alim-alim Arab dinya ya Jawa tak bulung aja. Wong Jawa pakanane. Kau walut ambil ulo neng kampus gambare. Walut ambil ulo neng kampus gak warna ra. Wong Jawa mangan nopo? Nantinya ya Jawa tak bulung aja. Wong Jawa mangan nopo? Ulo. Berarti ya Jawa ngamuk. Nah kita judulnya Al-Bildus. Jadi wong Arab dijudono nak walut gitu be apa? Wong Arab padang wadah tetep ora tau ora walut. Nah, kalau nanti saya ini dibantah-bantah dengan Arab perkara Hamzah. Ulama-ulama Arab tembus mana nanti saya kira kalau kapan-kapan di duit tetap tak baleni. Itu soalnya ada. Enggak kalau kan enggak salah. Ya mungkin untuk orang Indonesia termasuk kalau ahli roh tembus mana. Itu kalau Quran Indonesia itu kan kalau nulis Hamzah hanya alif, tidak usah rasul ini, tidak usah ndase ya napa. Nah, ini saya nulis innahu ala kulli syai'in qadir ya innahu alif saja. Kalau Quran Arab kan innahuha ya ono hamzah misor, nah nabuha ning
Anda itu bantah-bantah gak ber. Pokoknya arah ono Hamzah itu jenenge Ali. Nah ono Hamzah jenenge. Memang ada kelebihannya. Kelebihannya gini. Misalnya kasus sing sensitif, sing mirip. Misalnya kasus cerita apa niku Zulkarnain gitu. Apa itu? Atuni zubarul hadis. Hatta idza sawabina. Enggak yang itu sebelum itu. Hatta idza salawabina sabini. Wajah min bima qamal la yakaduna qawluna qala qawli Zulkarnain ini sidang macam sifat arti fahal nak Allah kafirjan ala anda ta'ala benana binahu qala makan di rofi khairun fa'ilun bikuwatin asal kan jelas ning ngene ku fa'iluni bikuwatin asal kita bacanya kan bikuwatin asal iku nak Quran Arab pancen di kelebihan karena alifnya dikasih nopo Hamzah. Dengan demikian kan teorinya mesti Hamzah kotor kan? Kalau dikasih Hamzah kan Hamzah kotor. Enggak mungkin dibaca bikuatin tapi bikuatin aja. Quran Indonesia boten alif saja. Lah alif saja kan rawan darani alif fasol kan bisa ditekuk. Nah Quran Arab kan gampang dinanani. Angger alif iso ditekuk kan gak dikai nopo Hamzah. Tapi nek sing ra iso ditekuk dikai Hamzah, iso ditekuk tanpa nopo. Kalau kalian bisa kan sama. Aku akan memberi penjelasan. Rai Hamzah koyo ngono iku sing gawe Khalil bin Ahmad. Ora ono huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah terus sama kalau likur atau sama likur. Mane kan alif tak sini kan lama alif Hamzah. Iku anak ulama sing ra ngitung napa. Hamzah iku pecundang. Hamzah iku parasit. Ini lu kadang bentuknya wawu, kan bersama nak nulis matkulun kan jadi bentuknya wawu, nak nulis salah, nak nulis isi, ya, ketok, neng kiro asap bener Indonesia, bukti nak Hamzah pecundang mau misalnya fis samawat wakaf, macamnya itu nih, Bukan apa dia mau ngaku kalah, tapi dia ngakuin aku ragu dulu. Tapi kan bodoh lah. Akhirnya dia ngakuin, ya tidak apa-apa kalau ada yang paham kayak kamu, tapi pokoknya cara saya gini. Ya, pokoknya cara saya gini. Jadi nanti saat ini memang bedanya Quran Arab di Indonesia itu masalah apa? Kalau nanti saat ini kita kira-kira, dia kalau lah setuju, nah Quran Arab rasa rubah. Tapi kalau nak kontrubah ya ragu. Bodoh mati nabi ini. Ya karena Nabi Hamzah itu macam misteri Tuhan itu nak keyakinan pulau nanti ngecek Rasul Utsmani tahun 1 sisi. Memang enggak ada Rasul ini itu enggak ada. Hanya ditulis apa? Itu Laksana Arab ngaku memang itu enggak ada. Cuma untuk memastikan itu Hamzah yang terbaca jika Hamzah jika tanda Rasul ini. Orang berikut apa? Ya Hamzah gitu. Paham gitu terus. Sampai ngaji lalu cuma turun ke ulama pun gak sempat mikir masalah anak bujuk perkara Hamzah kira-kira. Kalau tak urip-urip tahu sholat hajat tenanan. Kalau sholat hajat kepengen paham Hamzah. Imam Suyuti atau ulama ini kan uang roh Hamzah itu ngentaknya waktunya untuk ngarang bab nopo Hamzah. Hamzah buat tenangnya sebundi. Misalnya contoh gampang bersama tahu mikir, tahu model-model. Sama nak masdar, nak tasrifan. Amanah itu terus. Amanah yuk minum imanan. Orang ngawur dia. Amanah asluhu akmanah. Ala wasni af'ala. Mesti nak ngerapan istamaat alhamzatan. Dua hamzah kumpul, yang kedua sukun. Fa'udhimat isdahuma jadi amanah. Paham ya? Nak yuk minum. Pola dielal kita. Muduk. Amanah jadi amanah dielal. Yuk minum gak dielal. Imanan. Dielal. Lu geneman kok ngono. Mandi dielal, mudore enggak, master dielal. Lalu bener Abu Ja'far bagian qiraah asran apa coy? Innama yu'minu bi ayatina fahumul mu'minun. Ora gelem dekne mergo wong mandine dielal, masdare dielal kok mudore. Enggak bagian qiraah asran kan innama yu'minu kan. Kodak lakal mu'minun, boten mu'minun perkarane mantel dene wong ngelal ora menisan dene. Iya, elak kok pilih-pilih. Nanti dia dipukul rata, pokoknya elak. Jadi nak muni mukminun apa? Mukminun. Nak muni yuk minum. Yuk minum.
Nah, lucune wong sing percaya Hamzah nak nulis minu tetep nganggo wawu, iso Hamzah berdiri sendiri. Ayo nak kowe nak nulis minu nganggo wawu boten. Wawu, Hamzah numpang ae ning gade. Iya boten. Berarti hakikate minta wawu nang Hamzah. Wawu. Saya gak tahu mikir to ora terang. Wah, cukup, Pak. Kulo nu termasuk haji niat pancen debat perkara napa. Kulo tangguh kata aja, soalnya anggere ono. Yo ngakoni tenan lho, Pak. Saya tidak menangira kalau ada orang Asia jauh alim Hamzah. Ada ngira dia mau sinau yo pusing. Tapi kalau saya tidak penasaran, karena ilmu ini tidak banyak yang bisa. Saya sendiri tidak punya teman musyawarah. Nah, Rom ya tak kandani, tidak bukan dia, wong roe lagi. Tapi paling jelimet, memang masalah Hamzah itu paling apa? Coba kalau kira asap asilah, mesti kasusnya Hamzah. Walam yakul lahu kufuwan. Bagian kira apa? Kufan. Mesti Hamzah dan tidak. Hujua, hus'a. Mesti kasusnya apa? Pusing. Ya tak tahu orang mikir Hamzah. Nanti kalau kaji sebuju kita omong. Sebuju mantap rantau oleh-oleh. Mesti mikir Hamzah terus. Kalau kayak ngomong aku duduk anak-anak kuno itu situ. Anak kuno nanti nomor 6 SD. Saya doakan ketemu lama Rosom sing ikhlas. Ibu itu jadi nak debat kodora bayar, ya kodora gelan. Dia Pak. Itu senang debat ilmu akhirat itu senang. Karena upaya di suarga gak tanggung-tanggung upaya itu. Karena memang paling sensitif di ilmu Rosom itu ya Hamzah. Lainnya itu gak sensitif. Makanya kelihatan sekali kan. Misalnya qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqum la ardi amlahum sirkum fis samawati itu karwan Hamzah kan. Amlahum sirkum fis samawati. Tapi ketika waqaf amlahum sirkum fis samawati itu dari Hamzah ganti ya. Karena memang misteri Tuhan ya. Ya Hamzah. Ya tapi dia yang kamu kok wong pinter matel kan wong Indonesia itu kan Araman cara dia kan ngerti murid cilik, anak dia ingin buang anak dia. Parah. Tapi ya hikmahnya akhirnya mereka yakin bahwa Lajnah di Indonesia orangnya tidak main-main, memang orang-orang yang menguasai betul. Mereka akhirnya yakin memang Indonesia memang spesial. Sampai akhirnya dia bilang yang boleh beda di Indonesia dan India karena ulamanya banyak. Padahal Pak Indonesia yang ahli ini pakai sedikit bodoh. Wah, saya itu kasus dah. Saya itu coba, sampai mau Quran. Nak masalah ya, ya itu tadi contoh yang gampang aja. Sampai kalau wajah-wajah kan sama awati kuning galih, jadi nanti kalau orang itu ada orang yang kuning lewat kuning ada kalau aku nggak ngerti ambil sistem sama awati kuning. Tapi kok nama kok sama awat itu ini, ya sudah gitu. Kalau orang-orang kafir ngomong iti di Quranin, tapi nak wajah awal iti nabo di Quran. Ya suka ada kok saya kalau langsung itu Hamzah. Kalau wasol, kalau dimulai dari awal, ganti nombor. Ya. Jadi arah asal usulin semua dari guru nih. Saya pernah Ustaz Musola, bertakoi. Kok ngeten banget, pokoknya dari guruku. Tapi nyorok aku kan sing keduman roh masalahnya kan. Paham ya, jadi anggap aku tidak nanti gampang. Si kasus terbanyak nombor. Tapi harus ada yang paham. Perkara ini wow, gara-gara ndate nopo. Kemudian gaweane Imam Khalil bin Ahmad, gurune Imam Ghazali. Dia menambahkan satu dase air, dua solusi Hamzah kotor oleh Hamzah. Keterusan dipasang. Nah itu sudah dikasus. Barang dipasang bingung ulama Rosem. Mergo nek dipasang ning gone ya, berarti macane disamawati tuni. Padahal kok nak diwakofno terus diwaca awal macane. Ya, mosok sak Quran kok dikarokati loro. Lah itu kan satu huruf kan karokate. Loro. Saiki dipasang ya apa dipasang Hamzah? Kalau sampean dadi ahli Rasul. Napa? Lah ya akhirnya kan lucu kan satu konteks macane. Lah terus yang dipasang ya apa Hamzah? Nah, itu kan tapi kalau Indonesia itu enak. Nah, kasus pulau biambak kan di pengalaman nulis mushaf di kayak penjelasan di Barawani solusi dirian yang ngoten memberi penjelasan di Quran khusus di akhir ya itu diberi penjelasan Quran pulau nih pakai penjelasan.
Biasanya solusi singkatnya kayak setiap penerbit ngekei apa? Terus sate ngantuk-ngantuk nerang-nerang takok pokoknya mau. Keluarnya di korban besar bento nggak takok. Kok ngeten juga keluarnya di rara pokoknya ngotot terus macam-macam. Tapi lumayan nono ustaz gak paham lah kan tetap bener. Kalau biar ustaz kan gak paham lah tetap nopo. Anggar bisa mawat itu nih, anggar waktu bisa mawat itu nih. Lah terus nasibnya nabro, lengkuan itu nasibnya wae ya ta wae Hamzah. Kalau nabro protes tapi wae sopo. Kalau jadi kita. Kalau mau pamit begitu, aku sebenarnya kapan-kapan diri sih orang mati, benar mati, rakok yang pangeran langsung mati. Apa ngaji nopo? Nanti tak boleh ilmu guru, tapi nak guru nentak tak. Kalau ngaji be aku, boleh aku pengen nopo, neliti nopo. Dan palingan, muhnilah Pak alim itu yang makurat dengan muhnilah itu bisa. Ini mau dikritik gara-gara Hamzah. Jadi guys judul Babul Alif. Sebelum bapak istighfar, bapak nopo, mesti kritik. Alif kok istighfar mudah Hamzah tuh istighfar. Tapi mungkin mau tetap ini darah ini. Alasannya tulisannya tetap alif. Jadi Hamzah juga. Kena nulis azizun kok imun ku Hamzah tok pon alif. Nak nulis yuk minu Hamzah tok pon wawune. Nak nulis iti ono ya itu. Berarti Hamzah ono to. Ya ora ono dari Imam Tolah tidak para ono tidak maca innama yuminu farumul mu'minun enggak apa dene wae emah pasti ora ono ya wong nang mikir ngono kan ora rupet oke mbok aku sak sehat ta ora ning dalem ora sowan ngono kuwi rapi kepati seneng diswani perkarane kurang ajari santri mau mikir sesuatu ora bingunge dadi kiai tapi ora apa-apa ora tuan keterusan atau liwat ora tapi aja niati paham maling yang Allah kula mergo utek kula iki utek kula. Jadi nolu panjang kuangel tenan. Cara kula memang masalah Hamzah itu harus diputuskan. Karena kalau enggak, tapi minimal meskipun ruwet lah itu ada yang paham supaya nanti itu orang enggak ngira bahwa Quran ada penambahan. Ada nopo penambahan. Ada hikmahnya paham jadi bahwa misalnya amanah yumi dari sebagian dulu. Tapi enggak masdari imanah. Berarti amanah dielal, yumi itu bebas elal, imanan. Geneman kok. Iya, misalnya kayak jadi nabi yuk minum, aku dulu rapi. Tahu ngarap dulu tuh. Yang itu asbu, yang itu alawat nih. Ya boleh. Jadi uskinatil wawu di sekali itu mah kotor. Ya, jadi gawa demah itu rakuat. Kau kurang ilat, gawa demah. Terus bisu. Imam Nabi itu kebablasan. Agar kurang ilat itu rasa karokati. Itu kasusnya ya. Imam Nabi tak gelem maca fil ardi, macane apa? Fil ard. Mergo dene Hamzah ku huruf ilah, ora dene ora oleh apa-apa. Ora kan iki dinasal. Qad aflahal mukminun. Ora gelem dene maca qad aflahal Hamzah dinampa harokat. Dadine kodok. Lah artinya kalau ada yang baca qad aflaha oleh gak dikai Hamzah? Gak oleh kan harusnya jadi alif karena dipenculok. Paham? Wong ngambil mikir ora pusing. Lan dari mama apa iki sugeng mesti seneng kula. Lho nggih, karena tanpa ditulis Hamzah menguntungkan kiraannya beliau kan. Bila ditulis Hamzah dia kan enggak dipeluang maca qadaf lah kan bergono napa? Nah ditulis alif kan. Nah tinggal nasib alif dilangkai kan biasa. Misalnya sampeyan jual ardi. Fil ardi kan ana alif janten. Kan dilangkai ya. Wal ardi ana alif dilangkai kan misalnya wawu alif. Fil ardi ana alif. Lah baru nak alif pertama diwaca al ardu kan. Paham ya? Tapi sekali yang tengah kan. Nah, wong iso ilang iso muncul kok dipermanekno dikai. Lha kok ora setuju. Ulama Arab ngotot kudu aja. Kuwi nanti disurat. Intinya harus pakai Hamzah. Ini pulau balas. Tapi akhirnya saya nggak tahu. Khusus Indonesia dan India. Indonesia benar India itu oleh itu. Jadi akhirnya Quran yang milik kita itu milik Budi. Wah, kalau nanti tumbas Quran India ini yang tengah Indonesia harga tolong mulai dulu 200.000. Mereka mungkin impornya ya, karena dari sini kan impor. Kalau di Quran tak dunia. Mulai Quran Soviet sampai dia mesti menjaga kualitas ulama itu. Tapi kita mau jauh ya hal-hal tenang. Jadi dia mau jajal mau sinau kata pengantar ini kan ketara yang kualitas kata apa?
sing aran ngalim tenan iki penerbit boleh dadi penting. Pemene sebut warna-warni ya iki soe. Iku bagian tambahan warna-warni. Jadi kalau delok niku biasanya teng kata pengantar. Mana kalau duwe ilmu wong Quran sak dunya, kalau di Quran sak dunya. Bahkan duwe per berapa ratus tahun. Tanya Quran tahun 200, 300. Ya perkara ini kalau di kepentingan. Jadi itu di antara sekian aturan yang saya sampai sekarang masih mencari-cari masalah. Ya, dan ternyata kita ketemu ulama-ulama memang nggak ada jawabannya. Ya sudah pokoknya. Lah iya nak sisa mawat itu ini mbok kei hamzah ta ya. Wong macane iso sisa mawat itu ini. Jelas jangan sisa mawat itu ini tapi sisa mawat itu. Ya, akhirnya ini enak jawabannya ya. Bil maklum mengenal Quran mutawakon apa beri. Quran kan urutannya musyafaat. Ya sudah ini batas maksimal rasul ya sudah sampai sini. Quran itu talakti, atau apa musyafaat. Namun orang sadar Mekah, wong ya roh, yang salah itu masalahnya pilihannya itu. Ini kenyaman untuk karo-karo amal cerita kan roh. Kan roh nanti jadi ulama itu roh. Jadi ulama itu roh. Ani masa dia dulu bilba masanya dulu kita wantari panjenengan wa alhamdulillah ini. Bagi sebakana lagu terbudu rahmatan makulang yang dinatangi sisi kita sekarang wajib kerolan jadi kepingat lil abidina kedua wong sing ahli ibadah ya virus buat sabar sapa abidin faida memoga tendang sapa. Wakturan ini ngasiro Ismail. Pokoknya kalau lah ngeringkat kita, pokoknya Nabi Ayub tiang Nainua niku daerah wilayah Musol, daerah wilayah Budi. Musol niku daerah wilayah Irak. Jadi dia itu seorang nabi gara-gara kalian konten. Sing haru teng Nabi Yunus Nabi Ayub ini. Nabi Ayub liru bukan Nabi Yunus, Nabi Ayub. Nabi Ayub niku sing tiang Nainua Nabi Yunus itu. Nabi Ayub niku gudik nganti gudik. Walhasil terus gudik netok sing setia. Tapi sing saaten sing kula maca nganti nangis niku ketika Nabi Ayub diusir teng orang pergi tengah alam diasingkan. Niku bojone niku buruh tenggene rumah tangga itu untuk mendapatkan nafkah kan di sini. Tapi karena buruhnya itu jamnya agak jelas karena beliau harus riwari ngurusi sing lanang. Niku akhirnya sampai wonten putrine raja itu putrinya orang kaya. Niku seneng rambutnya itu dikelapkan. Cara mereka dikelapkan cak putri ini wong raja. Niku sampai bojone Nabi Ayub. Sebenarnya Ayub Bayu Yunus lagi tidak keliru bodoh ini bodoh tak ini. Garwane Nabi Ayub ini nanti adol rambutnya. Jadi tiap hari itu jual rambut sekadar yang dibutuhkan putri itu untuk dikelapkan. Usung semulah tenang. Jadi jual mau dijoli, nopo kita wajah nopo gantung. Itu sampai berkali-kali. Akhirnya Nabi Ayub duka. Wong lanang pancen menangan. Ora menangan piye, wong golek nafkah wangel karo anak carane keliru. Ya. Jadi kalau kowe ngongkon bojo ngongkon golek duit ning mertua, wong ngongkon duit keliru nak rantuk. Ya, wong lanang dari wong Pak. Wong ngongkon nak keliru. Modal mestinya kewajibane sing barang Nabi Ayub tersinggung, Nabi Ayub malah duka. Nak kelakuan ngono mbok baleni. Kau itu ayo kaya apa nak budul nak terus elek. Nabi Ayub tersinggung di budul napa elek. Padahal itu satu-satunya cara garwane ini untuk napa? Untuk nama kok ngangge garwane kali Nabi Ayub. Walhasil akhirnya pengiran belo. Ketika Nabi Ayub duka, enggak terkendali. Sebagian itu tentu sebagian riwayat. Dukane Nabi Ayub tersinggung. Aku nak ismari kita sebelah ping satu. Padahal garwane tidak salah sama sekali. Di perkara ini semuanya itu demi sinten Nabi Ayub. Kesalahan kedua sebagian riwayat, salahnya selain salah tadi, kesalahan kedua adalah dulu betok ibu juni jagungan bukan malah repotnya. Jadi aduh disawat kawangan itu jagungan bukan. Ternyata mengganteng bagus. Kalau mengerang dia orang, aku jamu ganteng, tak keriting ganteng. Ganteng mau cerita, aku itu dulu.
sing iso ngobati wong gudikan. Dadi obatnya obat gudik promosinya. Dia tertarik garwane dinten Nabi Ayub mergo penyakit sing lanang. Akhirnya ono konsultasi. Konsultasi aku masuk ya omongan wong sinten. Wong lanang. Lanang. Nek kula badhe tunggal tapi kula mboten gadah napa-napa. Ora apa-apa iki gratis. Syaratnya ditotok. Engko nak bojomu wis mari ini sing marekno aku. Obatku. Akhirnya garwane muni spontan ya. Tentu ini spontan ini kan karena nanti kasusnya ini melukai tauhid. Spontan garwane muni napa? Nggih. Wis ora usah bayar, pokoke penting nek mari ke muni kok aku, obate kok aku mergo gara-gara aku. Bareng matur Nabi Ayub bahwa ada obat sing iso marekno jenengan gudiken tapi syaratnya nek ampun mari jenengan ngakoni nek sing marekno niku tabib niku. Nabi Ayub kok inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku tak rewangi gudiken ora tau ndonga njogo tauhid. Malah tauhid mbok rusak kowe. Makanya aku mari kita kepruki pimpinan. Ngomongan ngono tak urung kaya tau. Saiki wong tenang, aku ditulung si A ya ora sirik. Diobati-obat ya ora. Aku mung ora di rumah Pak Alik mati ya ora. Nyoro zaman akhir. Wis sirik ku ilang. Paham. Tapi mau kuburan malah ono sing hukumi. Padahal muni diobati dokter ora napa. Muni di rumah Pak Alik ora napa. Ora sirik. Hanya yang saya terang dan al-Butin kritik. Nah iya, orang kuburan darah ini sirik. Nak muni at-tobib asfani. Aku diobati dokter. Mari, orang apa? Padahal hal yang sama zaman Nabi Ayub. Muni ku jago. Ini kan ngomong. Muntah sudah, muntah. Terus mari. Pokoknya bareng nguntal. Paringi pengeran enak. Nyebut pengeran cabut. Padahal nyebut pengeran kan. Allah pirang kata. Allah. 4 kan. Muni. Direksi kan kuwi to. Ngoten mistakib. Lho ndak selama ini kadang alasane wong kan muni nyebut Allah terus kesuwen gitu. Lah muni mistakib atau apa? Gampang muni apa? Allah. Jangan pakai saya lah. Jadi ora iso, maksud nyebut apa ora iso. Akhirnya matur. Saya matur Nabi Ayub napa? Matur ngene dianggap napa? Akhirnya pengiran bela bujune, ya bela Nabi Ayub. Jalan tengah. Kalau kan maksudnya gebuki ping 100 itu, bayangan Nabi Ayub yang ngambil sapu. Digebuki tenang. Digebuki ngambil sapu ping 100 kali. Ya loro tenang. Dan ngambil sapu ping loro tenang. Tapi di pengiran tinggi hukum, itu wasir. Wahud biya jika disampat dribihi wala. Nah, pengiran ini loh, yuk. Kue gaya sapu lidi, jumlah lidi itu 1. Mana kita ngakali hukum mulai ono carane ini. Jadi gawe kemarin pangeran buat pulau. Kue gawe sapu lidi jumlah. Terus keprok no. Nah, ini menyangkut kue nyuduk kan. Kalau pangeran nak sumpah Nabi Ayub dituruti nyeblak ping 100. Nabi Ayub dolim mau faktornya baik kok disalah paham. Tapi nak orang tidak ngepro melanggar. Akhirnya tengah-tengah. Nah kita ambil buju mah, tahu gak apa-apa, misal gak apa-apa. Tapi sing kira-kira ragu, sebenarnya gak jadi udun, Pak. Mereka ngempet itu mari jadi apa? Nah, dari kanjaku, orang di kantor senang ini bisa. Dibang jadi udun, terus malah yang nyelau uang. Jadi ono akal-akalan itu akal ya. Akal barangnya barang soleh. Dia barangnya barang apa? Ini Imam Syafi'i lagi bingung dengan segi hukum itu bingung. Wah, ulama bingung. Cuma ya pangeran melat ya bingung. Yang paling sensitif menyangkut tolak. Yaitu tadi ini orang tenang sampai tidak salah paham. Ono wong dibujuk itu dia halal itu jujur tenang. Terus mendingin tolak tuh kisalahan. Kita pegat yang telu. Itu jadi bain nopo boten. Bain kan. Dianggap mesti pegat yang telu. Halal menen dikeloni wong li. Kira-kira maksudnya maksudnya. Ora dimenang. Tolak bain kelebihannya kan bedanya kan ngeten langsung jadi wong liya. Gak usah iddah bagi sing lanang. Ya gak usah iddah bagi sing lanang. Umumnya tolak itu kan sing lanang ikut punya iddah. Ya. Umumnya tolak itu sing lanang derek gadah napa? Disebut napa? Wa bu'ulatuhunna ahqqu birat diinna bidzalika in aradu. Jadi misalnya kita makan bujum
Jadi contoh yang orang yang ngalami, Pak. Agak duduk, Pak, mungkin yang megat. Itu orang kok angel, teman. Megat kan gak baik, toh? Nah, misalnya megat. Duk, kita megat. Iku di mata Ida. Mata Ida, misalnya cekat kan telung presiden. Misalnya mesem, nanti nolak. Berarti bojomu cek bojomu, kan? Selajine Ida yang rontek, iku cek bojone. Oke, jadi misalnya bunyi-bunyi langsung jauh kelon, iku raiso darani iki. No, senajan orang muni kata rujuk. Mergo anggar idai rontek iki dihukumi. Begini, dihukumi jauh dia. Bahkan ana ulama sing darane ngerti kelon iki otomatis rujuk, karena otomatis apa? Rujuk mergo nate wa ora diuna ahaqu bi rabbihi. Nah, ning mata idai itu sing paling berat namun itu bojone. Paham. Tapi nak tolak bae enggak iso, ben ini tolak putih salasan. Orang mau idah belas gak bisa ngelanang, Pak. Jadi langsung jadi wong li. Meskipun sing wedok tentu harus ngalami idah, nah ape rabi wong. Nah, sing wedok tetap idah. Lalu nek rabi wong liya terus dikeloni, disimak lagi oleh. Lah itu redaksinya kan tolak tuki. Nah, ya ora lama sing darani iku raba enta ini kudu muni tolak tuki. Mergo nak muni salatan, nak misalnya Nabi ngendikan wong nak dalu waktu sahur kon muni astagfirullah mi'ata marrah. Apa iso misalnya nglilir tengah papat terus wudu astagfirullah mi'ata marrah. Makanya itu kasus paling sulit secara lugas kan tidak mungkin orang muni astagfirullah mi'ata marrah terus dianggap telah beristighfar 100 kali. Kan tetap dekne kudu muni astagfirullah. Tapi lucu ning toreko rata-rata ora ngerti itu bulan terlah tetap dihitung 100. Mongko sering delok. Macane bulan terus dari ping 1000. Tak takoki murtite. Mbah, mosok mak puteran ping 100. Wah, iku Gus Ijazah wis mau terus dihitung 100. Ayo mbah yo terus gale tolak tuti napa? Salah sangat ada yang ngerti. Tapi memang ada juga kalau enggak ada sanad hizib Naksabandi itu yang apa? Enggak yang Hasan Syadzali itu. Ya memang gitu, memang yang misalnya ijazah hizib Nawawi kan khotam tu billahi kudusil mani alladhi khotama bi aktsara samawati wal ardi hasbuna wa ni'mal wakil. Alfi la haula wala quwata illa billah. Waca tenan emak teh. Di alfi la haula berarti jutane juta. Nyatane macane pisan tok, jarene wis ping sak juta. Ayo kan di alfi la haula. Macam ping 1000 apa ping bisa. Mulane iku paling angel. Jadi tolak tuki salatan dihukumi bain, tapi nek astagfirullah mi atamarro. Jadi lha iku yo bingunge ulama. Jadi bar bingung Hamzah bingung. Wae paling enak iku gak sampeyan. Gak usah jadi ulama menawa pengumuman kedua ngenteni. Ulama lebih swarga, dan syarat ulama yang hafal Quran, hafal hadis macam-macam. Pengumuman kedua gledek. Dan penggemarnya juga. Kalau tak mau modal apa? Penggemar. Aneh. Doa tenang apal hadis almarhum aman apa? Ahab. Uang itu karena awal tinggi. Senang. Padahal aku yakin senang mbak aku berarti seorang mesti agensi. Misalnya ahab seorang pengeran itu artis. Atau sopor. Ukurannya gampang. Gue ngaji bayar tiket ragil. Tapi nak dulu konser bayar tiket. Ada ukuran seneng nggak nih berkorban, misalnya pengenan gak ukuran itu. Loh iya kan hadisnya kan netral almarhum aman ahabba wong dikirim mbek sing di sana. Kalau malaikat hebat. Orang harus ini senengnya yang bahak dari malaikat, lo masuk akal begini ngaji. Tapi ada konser bayar nang ngaji ora. Misalnya bukti seneng itu bayar berkorban. Karena kalau mau jadi kayak Indo, misalnya, pengen aku Jumatan bayar, ibu ini nak senang itu. Karena orang yang sama, nak lebu konser bayar itu tidak protes. Tapi nak Jumatan bayar, kira-kira. Lucu, menusuk lucu. Yang soleh lagi lucu. Tapi kalau orang ngomong sama ngaji bayar, rugi. Kalau latihan ikhlas mulai gili, tua-tua basah, kalau ya bukan burun, latihan. Cuma ini lucu-lucunan mawon. Jadi jangan kira sampai merasa senang itu isoai cara Allah dia luwes dianggap senang arti. Mereka nak bayar tuh. Utangnya ini pengiran hukum ini.
ulang. Biasanya orang soleh kan ning gambut ya ono wong iku, ning ngaji ya ono wong iku kan ya ada wong soleh sing jenis ngono kan ya. Ngaji aja teko ono konsen. Oh, berarti sing mbok apa nang loro. Pengenan ngukuminya begitu. Awal iku ya tahu. Kan cintanya mendua, akhirnya hukumnya ya. Mana temen sing total, sing fokus. Ojo mendua, mendiga. Mana kalau hadis almarhum apa ya temen ya orang tentang itu ya menawa ya orang itu sing mbok apa itu tinggi. Tapi kalau yakin menang sing wong saleh. Seneng ngoten nak seneng nafsu bar itu istighfar. Bar itu apik lanang tapi repotnya balen ini. Wajib kerolan dari beberapa api tinggi wong kami. Betul ya sirus buat apa ngake. Kalau aku mau kerja ganjar sokong. Wasuran ini ngasiro Ismail yang Nabi Ismail wa istri salah Nabi Idris. Wadal kifli lan Nabi dal kifl. Kulon desa pencapan suci bina sokirina setengah sangka sing sabar kabeh ala taatilah yang atas taat ning Allah. Wa an mati lan sabar ngeduwi maksiat ning Allah. Wa konang nang ngebon ing sing kabeh fi rahmatin ila rahmatin sunan buat sing ngerti ning kabeh bina solihin iki ngapain sing salah kabeh. Wong sing layak kabeh lah kedue rahmat. Sing mang layak masuk swarga masuk rahmat. Waktu nyalantin arani sopo nabi bil kisah darani dal dibeli anak ukrana satu nabi ikut takafala. Iku nanggung to siap sopo nabi bisiamin kelawan poso jami anak hari ing sekabehane rinane nabi. Bapak waktu langsung ya wonten apa-apa bisiami janji hari kelawan poso sekabehane rina wasiami jami ile. Wa ayat dia lan ento ge keputusan sopo nabi bil kisah bena nabi antarane manusa. Walau dokalan ora muring-muring sopo nabi dal kisah. Jadi siap ngurusi wong lan ora gampang emo. Sampai ada siap, tapi ngamu anda berber. Apa mengkonon itu pun nabi dalam itu tidak dikatakan konon-konon. Wakil alam tidak, orang alam yakun orang alam kebutuhan. Kalau pun nanti